Oyilo, yes, that's me, guys. Indoda ivlog yamacipicipho osukwanga indoda iyavuka lapho ivuka ipijama zakho zikakushi ngiqhubeka kuseqo phuma into yochama ngiqala izolula nje indoda ekhaya yeah that's me njonga ikhaya lam yes qhubeka kusenoma into yochama kanjani bulisa umakhelwane but yo mala makhelwane qhubeka kusemani phube what yeah so yeah as a single father mina ngibe president kwinjaza yeah so yeah that's me so kamanzi ke ngoku nqoba sembeka amanzi ohlaba diblo damn look izinto zohlamba abantu damn it ngesebzam zakwa Shane impaslam damn it that's me ngizothi cep hlamba isidwadwa indoda yaselalini kaloku hlamba isidwadwa kuphi naphi madodana bethu tsolona eziphaluka ihambe nja tsolona eziphaluka ndilehomba damn Ombelenje, tsolona eziphaluka, damn, that's me, okay. Makuseno man, mthambise ezityani man, mina ndithi bop. Mina nuka khala bop. Ivuma libene sound. That's me. Thumbs inhloko cinga kakhulu ehloko lecinga into ezibalulekileyo. Damn, that's me. Fa. Yeah. Fa. Damn it. Oh, hayi ndakuxelela ndiyababulala. Fa. Ndathi thambisa inyawo zem into ezibalulekileyo ziyakwampumelelo. That's me. Yo. Yeah. Okay. Masithi qep. Ndiyathetha amaphupho mabi. Yes, that's me. Okay. Yo. Ndifila welcomed. Nxa ndisodlula le bed yam ndayaza ngeship kalo le bed from Egypt. Yeah. Bed enkulu le yeah nge$10. So yeah. That's me ndiyodlula another thing ngam ndiyodlula so ngoba kusenoma nditshayela indlu yam ndakhelwa sinyanya sam uthwala enzima uthwala intelezi so yeah that's me ngoba kusenoma lexa ekitchen kanjani as a rich kid no relator ke rich kids back sithile sivuke ekseni senza umfudumeza manje wonke abantu but yeah that's me fudumeza pha yeah ityana fudumeza nxiba ipijama kakushi yo ndiba proud kakhulu le pijama ngoba kuseno fuck spice bapheka into ezingezi zobusuku so pheke yami ekseni ngomfudumeza wabo damn that's me uma ufudumekile umfudumeza ngoba kuseno yeah another thing ngixokile ekhanda nisuke China so I got to be Chinese man so yeah ngixiba isiChina ndihlala isiChina nditya isiChina that's me as a Chinese ching so machiza China yo that's me hayi ke ngoku yagadla ngena kutya yagadla ching cha ching cha ngena kutya yagadla kuba kusenhlutha ityani phuma ke ngokutyani eChina kuba kuse apho baqala isiganeko sakhona yaba ke ngoku another thing off to work dlula intshazam phatha sibulisa kuba kusendileqa emsebenzini fika ngoku workplace ngiqhubeka zophangela kanjani kuba kusethatha tools zam qala impangelo so nalo suku lama that's me that other day